Yie mbuo duqv tengx Janx-Việt Nam yietc norm deic-bung nyei Piu-Yiu Mienh nzengc, tengx Janx-Cambodia deic-bung nyei yietc norm deic-bung nyei nzengc, aengx tengx Janx-Laauv nyei yietc norm deic-bung nyei nzengc. Ih zanc aengx tengx taux Pama deic-bung nyei ziex ziepc cin mi'aqv. Mv gaengh maaih yietc dauh nzuonx daaih. Laengz zingh yie mbuo kungx mbuo yietc fingx. Yie mbuo fiev njiec baaic wuov ninh mbuo mingh nyei mienh aah, Janx-Taiv wuov norm ตำบล heuc zoux Mei Yau, zaangc mienv nyei, zaangc Yesu nyei, laangh gox ตำรวจ, yietc zungv caux jienv yie mbuo mingh zorng nzoih mienh mingh fiev baaic daaih gorngv samv gorngv Yaauh, gorngv Iu-Mienh aac. Ninh daaih taux daaih mangc jienv norm nzaangc Iu-Mienh naaiv gorngv haaix nyungc haaix nyungc. Yie mbuo gorngv Iu-Mienh aac, mbuo heuc Yaauh, yie mbuo ganh heuc zoux Iu-Mienh. Aav dangh ninh gaux คำปราศรัย nyei ziangh hoc ninh mv gorngv Yaauh. Mbuo Iu-Mienh hnyouv ndaauv hnyouv jangv mangc duqv go. Ziex norm deic-bung nyei mienh mingh liuz, mv maaih yietc dauh nzuonx daaih laengz zingh mbuo nduqc fingx Iu-Mienh. Mv maaih deic-bung benx ndau wuov fiuv-fingx mienh mv baac mbuo hnamv duqv ndongc naaic go ndongc naaic jangv, gengh a'hneiv haic. Naaiv dongh wuov loz-zanc nyei zoux duqv nyei kuv sic. Mbuo se tov gorngv deix bun mbuo mienh muoz duqv hiuv, mbuo mv fingx mienh ih zanc za'gengh hnamv yaac go, mangc yaac jangv, zoux sic yaac nzueic, zoux yaac hlang. Setv mueiz naaiv, ndau wuov mbuo taux mbuo nyei siang-hnyangx naaiv, ngongh naaiv eix leiz se maaih da'yietv diuc fiem-fingx ninh zoux sic ninh zoux zaqc nyei, mv zoux ngau mv zoux njuotv. Ninh ndau wuov hnyouv gu'nyuoz oix hnangv haaix ninh za'gengh ziepc zuoqv nyei mbuox diqc dauh aqv. Ninh zoux sic hungh hec nyei, ndau wuov ninh mbuo gorngv cuotv seix yiem mv norm ngongh nyei hnyangx nyei mienh maaih ziepc zuoqv laangh fim, m'sieqv dorn yaac hnamv nqox hnyouv jangv. M'jangc dorn benx zoux hlo nyei mienh yaac hnyouv ndaauv, ganh oix nzie ga'hlen mienh, bun ga'hlen mienh ganh buatc maaih lamh dorngx kaux, maaih lamh dorngx hnamv, maaih lamh dorngx a'hneiv, joux bun ga'hlen nyei mienh haih caux jienv faaux jiez sin nzengc, haih caux jienv gapv hnyouv gapv qaqv, gapv za'eix ceix mbuo Iu-Mienh. Hnangv jaax gorngv nor, mbuo mv haih gorngv nzengc yietc dangh mbuo Iu-Mienh nyei kuv sic mv baac tov gorngv diqv dien nzunc nor aqv naaiv. Bieqc siang-hnyangx tov mbuo yietc zungv caux jienv mbuo nyei siang-leader, siang-bieiv zeiv, aengx mingh nqa'haav hingv 4 hnyangx fai 8 hnyangx. Yiem naaiv mingh bun mbuo yietc zungv mbuo ndau wuov hnyouv zaqc, hnyouv jangv, hnyouv ndaauv. Mbuo ndau wuov gorngv waac meih ziepc zuoqv bun yie, ziepc zuoqv bun meih. Zoux sic meih mbuo ndau wuov fiux bun yie, fiux bun meih, bun mbuo mv fingx Iu-Mienh a'hneiv doic caux jaa a'hneiv doic jienv faaux bun mbuo dauh dauh njien-youh baengh orn. Gorx waac tov laengz zingh meih zoux gorx, mbuo ndau wuov bun yie mbuo youz doic duqv daaih caux jienv meih hoc norm yinh zong. Tov bun meih yaac maaih mbuo ndau wuov mengh maaih hoc, bun meih yaac maaih ndau wuov siouc nyuonh ndaauv. Haaix dauh yaac wuov jiex yie mbuo maaih mienh gorngv, aav, nziang hnyangx wuov buatc Fu'juv mv nangh nzueic, hnyangx buatc nzueic, gorx aengx zoux loz-hnoi fangx daaih. Hnangv naaic mv deix kuv